Olá, bem-vindo mai iha Dircia's Journey. Ha'u-nia naran Dircia, no agora daudaun ha'u estuda iha Repúblika Irlanda. So, ba kolega sira ne'ebé mak interese, hakarak atu hatene informasaun ba bolsa estudu Irlanda nian, entaun bele cek ha'u-nia vídeo antes, ne'ebé mak ha'u post tiha ona, ba ita-boot sira hotu. So, ba vídeo ohin loron nian, ha'u sei foka iha oinsá mak atu ajuda ita-boot sira asesu ba informasaun hodi estuda iha UK ka Reinu Unidu. No iha ikus, ha'u sei iha surprise ida ba ita-boot sira hotu, iha alumni ida ne'ebé mak sei share nia experience oinsá mak aplika ba bolsa estudu refere, no ninia esperiénsia bainhira estuda iha UK. So, keta haluha atu nonton to'o hotu. What if I made up my mind to rely on you? I thought I wanted it easy, but easy never needed. Never. So, iha fulan hirak liubá, ha'u iha oportunidade hodi bá tuir konferénsia ida iha Scotland, UK, ne'ebé mak ha'u hasoru mós sira British Council sira, ne'ebé sira fahe informasaun oinsá mak ita atu estuda iha UK liuhusi bolsa estudu. So, iha UK, iha bolsa estudu ne'ebé mak diferente, hanesan link ne'ebé mak ha'u fahe antes tiha ona. Kada nasaun iha bolsa estudu ne'ebé mak diferente ba sira. Entaun, ba Timor-Leste nian, bolsa estudu ne'ebé mak baibain sira fó ne'e mak bolsa estudu naran Chevening. So, bolsa estudu Chevening, ida-ne'e hanesan bolsa ne'ebé mak oferese husi governu UK ba estudante timoroan sira hodi estuda mestradu tinan ida iha kualkér universidade iha UK ho kualkér kursu. No bolsa ida-ne'e di'ak tebes tanba nia kobre buat hotu-hotu, komesa husi billete aviaun nian, ita-nia visa, kursu programa, ita-nia vida moris loroloron, no mós kualkér eventu sira ne'ebé mak akontese iha UK ne'ebé mak ligasaun ba iha ita-nia bolsa estudu refere ka ita-nia kursu. No ba vídeo ohin loron nian, ha'u iha alumni ida ne'ebé mak orsida ita-boot sira sei haree, nia sei fahe informasaun ba ita-boot sira hotu oinsá mak atu aplika ba bolsa estudu refere, no nia esperiénsia bainhira nia estuda iha ne'ebá to'o nia gradua. Hai kolega sira, ha'u-nia naran Joaquim José Manuel Soriano Viana, no baibain kolega sira bolu ha'u Ule. Iha vídeo ida-ne'e ha'u sei ko'alia kona-ba ha'u-nia esperiénsia oinsá aplika ba bolsa estudu Chevening, no oinsá ha'u-nia esperiénsia nu'udar bolseiru Chevening, no mós ha'u-nia estudu iha UK. Di'ak, ha'u komesa primeiru, ha'u-nia esperiénsia kona-ba aplika ba bolsa estudu Chevening ne'e overall buat hotu di'ak. No ha'u gosta tebes tanba aplikasaun ba bolsa estudu ne'e online. Maibé ha'u hakarak fahe mós iha difikuldade balu ne'ebé mak ha'u hasoru. Iha challenge barak ne'ebé mak ha'u hasoru bainhira ha'u aplika ba bolsa estudu ne'e, maibé ha'u hakarak fahe ida de'it. Ida maka liuliu oinsá ita atu hili universidade tolu, no mós aplika diretamente ba iha universidade atu hetan offer husi universidade ne'e para bele meet requirement ba iha bolsa estudu Chevening, antes ita atu hetan bolsa estudu ne'e. Iha bolsa estudu seluk ne'ebé mak ha'u hetan, por ezemplu, Australia Awards, bainhira ha'u aplika ba bolsa estudu ne'e, bainhira ha'u liu ona bolsa estudu ne'e, ha'u la presiza aplika tan ba universidade para ha'u bele hetan admission ba iha universidade refere. Maibé Chevening ne'e, esperiénsia ne'e diferente uitoan. Bainhira ha'u apply ba bolsa estudu Chevening, iha tempu ne'ebé hanesan ha'u mós tenke aplika diretamente ba universidade. Tanba bainhira kuandu ha'u liu ona bolsa estudu ne'e, por ezemplu, iha entrevista mak ha'u liu, ha'u sei hetan conditional offer ida husi bolsa estudu ne'e rasik. Signifika katak ha'u tenke preenxe kritéria balu. Entaun kritéria ida maka ita tenke hetan unconditional offer husi universidade, signifika katak universidade simu ona ita atu bá eskola iha ne'ebá. Entaun bainhira kuandu ita liu entrevista maka ita la hetan unconditional offer husi universidade, entaun Chevening sei kansela ita-nia bolsa estudu, no sei fó fila fali bolsa estudu ne'e ba iha reserve candidate. No ha'u hanoin ida-ne'e maka challenge ne'ebé maka ha'u hakarak fahe ba kolega sira tanba liuliu bainhira atu aplika ba universidade, ida-ne'e kada universidade sira iha sira-nia requirement ne'ebé diferente, no mós bainhira ita aplika tenke hakerek personal statement, ita tenke hatama mós ba CV ba universidade. Entaun ha'u-nia tips sira ne'ebé mak ha'u hakarak fahe ba kolega sira maka bainhira ita-boot sira aplika ba universidade, ita-boot sira tenta atu aprende husi Google, husi YouTube, oinsá atu hakerek good, very good or effective personal statement. No mós oinsá atu hakerek CV ne'ebé mak di'ak. Ida-ne'e tips oinsá maka atu aplika diretamente ba iha universidade. Tanba bainhira ita aplika ba Chevening Scholarship, ita tenke hili universidade tolu, no ita tenke tau iha, indika iha ita-nia online application. No tips ne'ebé mak ha'u hakarak fahe ba kolega sira ne'ebé mak interesante atu aplika ba bolsa estudu Chevening, ida maka ita-boot sira wainhira aplika tenke hatene saida mak ita-boot sira hakerek iha aplikasaun ne'e rasik. Tanba wainhira ita-boot sira tama to'o entrevista, dala ruma ema sei husu fila fali buat ne'ebé ita-boot sira hakerek, maibé ho linguajen ne'ebé mak diferente uitoan. I depois buat ida tan ne'ebé mak ha'u hakarak fahe ba ita-boot sira maka buka referénsia YouTube kona-ba oinsá atu hakerek essay ne'ebé mak di'ak. Tanba iha online application ne'e iha pergunta sira ne'ebé maka sira sei husu kona-ba leadership and influence skills, networking, career plan, no mós studying in the UK. Entaun, oinsá atu hatán pergunta sira-ne'e, referénsia barak iha YouTube tanba YouTube no mós Google tanba dala ruma alumni husi Chevening Scholar sira mós fó, halo vídeo ou mós hakerek sira-nia blog rasik kona-ba oinsá atu hatán pergunta sira-ne'e. Depois ida tan maka ita-boot sira bele konsulta mós ho Chevening alumni balu kona-ba prosesu aplikasaun nian. Karik ita-boot sira la hatene Chevening alumni balu, maibé iha kolega balu ne'ebé maka imi hatene, bele aproxima kolega ne'e para bele introdús ita-boot sira ba Chevening alumni ne'e, tanba ha'u fiar katak sira sei kontente tebes atu fahe esperiénsia ita-boot sira. I depois ida tan, karik ita-boot sira interese duni atu aplika bolsa estudu ne'e, bele mós pasa tempu barak atu lee didi'ak informasaun iha website Chevening nian. Tanba Chevening iha dedicated website ne'ebé mak ko'alia kona-ba rekerimentu ba bolsa estudu ne'e rasik, no mós timeline kona-ba bolsa estudu ne'e, no mós informasaun sira seluk tan. Depois ikus liu maka, karik ita-boot sira hakerek ita-boot sira-nia essay, karik bele ita-boot sira halo draft barbarak kedas. Por ezemplu, se ohin ita-boot sira halo draft primeiru, ita-boot sira rai tiha, bainrua baintuan hanesan ne'e, bele haree fila fali, karik buat balu ne'ebé ita-boot sira la kontente, bele hadi'a fila fali, i depois ita-boot sira hadi'a tiha, bele fó fila fali ba alumni balu atu haree, para sira bele fó sira perspetiva, apakah essay ne'e looks good ka lae. Ou se lae, bele fó mós kolega sira seluk para sira bele haree, para bainhira sira lee karik sira bele komprende ka lae. Karik sira la komprende, entaun ita-boot sira bele hadi'a no muda linguajen ne'ebé maka sira bele komprende para atu nune'e wainhira ema sira ne'ebé mak assess ne'e, sira bele hatene katak buat, no bele komprende buat ne'ebé mak ita-boot sira hakerek iha application ne'e rasik. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u hakarak fahe kona-ba oinsá atu aplika ba Chevening scholarship nian. I parte tuirmai ha'u hakarak ko'alia kona-ba ha'u-nia esperiénsia nu'udar bolseiru Chevening nian. Infelizmente, iha momentu ne'ebé mak ha'u eskola, ne'e momentu iha pandemia nian, entaun ha'u la hetan oportunidade barak atu atende event face to face para halo networking. Tanba baibain Chevening wainhira bolseiru sira komesa, sempre iha welcoming event, ne'ebé maka sira ho estudante hotu-hotu mai hamutuk fatin ida para sira bele hasoru bolseiru ne'ebé mak eskola fatin seluk iha UK. Maibé tinan ida-ne'e komu pandemia ami halo de'it online, maibé ami mós iha oportunidade nafatin atu halo networking ho kolega sira, maibé sei furak liután karik ami halo face to face. I depois, além de welcoming event, iha mós networking event. Ne'ebé maka sira hodi estudante husi fatin sira seluk mai hamutuk para bele koñese estudante sira seluk, ka bolseiru Chevening sira seluk, eskola iha sidade seluk, ou se lae iha parte seluk hanesan iha Scotland, Wales, no mós England. No ida-ne'e akontese duni iha ami tempu, maibé dala ida tan tanba pandemia, entaun buat hotu akontese online. No ha'u hanoin sente sei furak liután karik akontese face to face, maibé infelizmente la akontese. Maibé Chevening scholarship sira mós tau sira-nia esforsu maka'as atu eventu ne'e la'o nafatin para ami bele hetan netik buat ruma duké la hela kedas. Depois ikus liu hakarak fahe ha'u-nia esperiénsia kona-ba estuda iha UK. Estuda iha UK, ha'u-nia esperiénsia, ha'u ha'u-nia estudu barak liu husi online, no ha'u-nia eskola, ha'u-nia kelas hotu-hotu ha'u komesa no remata online. Ne'ebé maka ha'u ladún kontente, maibé iha parte balu ha'u kontente nafatin tanba ha'u bele eskola iha universidade ne'ebé maka nia kultura ne'e, ema bolu katak cultural diversity ne'e maka'as tebetebes. Tanba wainhira ita klase ida, dala ruma iha kada estudante ne'e mai husi nasaun diferente. La'ós de'it mai husi nasaun diferente, entaun sira mós mai husi profisaun ne'ebé oioin, balu servisu área ekonomia nian, balu servisu área saúde, balu servisu iha área social innovation, ou buat sira-ne'e. Entaun, wainhira ita halo diskusaun ho ema ne'ebé mai perspetiva la hanesan, entaun hariku liután diskusaun ne'e. Entaun, dala ruma ita iha fatin ida, maibé ita bele aprende asuntu ida mai ho ángulu ne'ebé diferente, ne'ebé maka ha'u gosta tebetebes. Para hariku liután ita-nia matenek kona-ba tópiku ida de'it, wainhira ita haree husi área ne'ebé mak diferente. I depois ida tan, liuliu ha'u-nia universidade, LSE, The London School of Economics and Political Science, nia foka liu ba iha peskiza. Entaun, iha ne'ebá, ami mós ema hanorin ami oinsá atu sai critical reader ba iha peer review papers ne'ebé mak ema fó sai. Por ezemplu, dala ruma ema balu, sira halo peskiza, sira katak, oh, ha'u halo peskiza, evidénsia mak ida-ne'e. Maibé LSE la iha. Sira katak loos de'it peskiza, maibé ita tenke haree katak peskiza ne'e rigorozu duni ka lae. Tanba dala ruma peskiza ladún rigorozu, bele hodi ita ba iha konkluzaun ne'ebé mak sala. Entaun, wainhira ita uza ne'e atu informa ita-nia policy making, bele mós hodi ita ba dalan ne'ebé mak sala. Entaun, iha LSE, sira iha espetasaun ida ba iha estudante sira para atu komprende didi'ak kona-ba research, research methodology, research design, ou data collection method, para ita bele komprensaun di'ak katak estudu ne'e rigorozu duni ka lae, no mós konkluzaun ne'ebé mak sira hetan ne'e, ita bele fiar duni ka lae, bazeia ba design of the study. I depois ida tan, buat ida ne'ebé mak ha'u gosta husi ha'u-nia universidade maka wainhira ko'alia asuntu ida, sira tenta atu haree asuntu ne'e hanesan debate ida. Signifika katak iha buat ida ne'ebé maka teoria ida, ita tenke haree nia debate ne'e pro and cons ne'e mak saida. Loos de'it pro and cons, maibé pro and cons ne'ebé maka bazeia ba evidénsia. Por ezemplu, dala ruma tópiku ida, por ezemplu, ema dehan katak bee ne'e di'ak ba ita-nia saúde. Ida-ne'e ita bele katak ne'e teoria ida. Entaun ema balu mai dehan katak bee ne'e ladún di'ak tanba bla bla bla, bee ne'e di'ak tanba bla bla bla. Agora iha pro kontra ida-ne'e tenke iha mós peskiza ne'ebé maka ita bele uza sai hanesan ita-nia argumentu. Depois to'o debate ne'e ita bele haree mós detalle ne'e katak, oh, ida-ne'e dehan katak bee ne'e di'ak ba ita-nia saúde, maibé nia estudu ne'e ladún di'ak tanba nia uza, por ezemplu, nia uza data mós ema sample ne'e uitoan. Ou ida-ne'e dehan katak bee ne'e la di'ak ba ita-nia saúde, nia uza sample ne'e barak, ema barak, maibé ema ne'e la'ós sample ne'ebé mak loos. La'ós ema ne'ebé maka ideal para ita atu uza hanesan sample. Buat sira-ne'e. Entaun, tanba ne'e mak sira sempre encourage ami atu hatene kona-ba, iha koñesimentu kona-ba research design, research methodology, para wainhira ita halo debate ruma, ita la'ós haree de'it ba argumen, la'ós dehan katak ema mai estudu de'it, ita atu simu de'it, maibé ita tenke be critical. Apakah conclusion husi estudu ne'e ita bele simu duni ka lae? Haree ba nia research methodology. Depois ida tan, priviléjiu ida ne'ebé ha'u hetan eskola UK, maka iha ha'u-nia universidade, dala ruma matéria ne'ebé ami uza, ema ne'ebé mak hanorin nia, nia rasik mak sai hanesan autór. Por ezemplu, nia halo nia estudu, depois mai nia hakerek buku, entaun buku ne'e nia rasik maka hanorin duni, entaun dala ruma buat ne'ebé mak nia esplika mós outside husi prosesu ne'ebé maka outside husi nia hakerek husi buku ne'e, dala ruma nia esplika hotu. Which is ba ha'u is a very big privilege ba ha'u. No ikus liu maka ha'u hakarak fahe maka ha'u mós hetan priviléjiu atu bá vizita iha London, maske tempu barak, fulan ida ou balu de'it, bainhira ha'u to'o London, ha'u-nia klase hotu tiha ona, maibé ha'u hakerek nafatin ha'u-nia dissertation, entaun hela iha student resident for 1.5 month. No kontente tebes tanba bele hasoru kolega husi nasaun seluk, maske ami kultura la hanesan, maibé bainhira tama iha LSE, ami iha valór ne'ebé mak hanesan, hotu-hotu iha open minded, entaun dala ruma mai cultural diversity, ho kultura ne'ebé mak hanesan, maske ami disagree, maibé ho disagreement ne'ebé maka konstrutivu. Signifika katak se ha'u la agree karik, ha'u mai ho ha'u-nia argumentu, no ha'u ko'alia politely. No mós ho buat sira-ne'e mós, ho ema sira mai husi kultura oioin, entaun halo ita aprende mós ho kultura seluk. Ne'ebé ha'u-nia maske tempu barak, entaun kontente tebes, haree ba ho buat ne'ebé mak ha'u aprende husi LSE, no mós hasoru ema husi nasaun oioin, mai husi nia esperiénsia oioin, hariku liután ha'u-nia matenek. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it mak ha'u hakarak fahe, no esperiénsia katak buat ne'ebé mak ha'u fahe ne'e bele sai referénsia di'ak ida ba ita-boot sira hotu. Obrigadu barak. So, husi informasaun ne'ebé ha'u hetan, iha mós maneira seluk ne'ebé mak ita-boot sira bele estuda nafatin iha UK, mezmu ke la ho bolsa estudu Chevening. Maneira ne'e mak manda email diretamente ba iha universidade sira. Entaun, buat ne'ebé ita-boot sira tenke halo uluk ne'e mak tenke halo research ka peskiza ba kursu ne'ebé mak ita-boot hakarak atu estuda. Por ezemplu, ita-boot hakarak atu estuda relasaun ho ekonomia nian ka ho ambiente nian. Entaun ita-boot bele check iha universidade sira ne'ebé mak eziste iha UK, check iha ne'ebá kursu mestradu sira ne'ebé mak sira oferese. Karik ita-boot hetan ona kursu ne'ebé mak ita-boot sira hakarak iha universidade refere, entaun bele bá iha sira-nia website hodi check sira-nia email address. So, bainhira ita-boot sira tama ba website, keta haluha atu check iha International Student Support nian ne'e, ou se lae iha scholarship, ou se lae iha programa ne'e rasik. Entaun, manda email ba sira, introdús ita-boot sira-nia an, ita-boot husi nasaun ne'ebé, i depois hateten mós ba sira katak ita-boot interese atu estuda iha kursu ida-ne'e iha universidade refere. Bainhira ita-boot hakerek hotu ida-ne'e, entaun ita-boot mós bele hatete ba sira katak, maibé ha'u presiza fundu ba ha'u-nia estudu. Entaun bele husu sira, iha universidade ne'e bolsa estudu saida de'it mak oferese iha ne'ebá. Karik sira mós bele rekomenda bolsa estudu ne'ebé mak iha. Tanba maioria universidade sira iha UK, sira sempre iha bolsa estudu ne'ebé mak ba estudante sira ne'ebé husi nasaun ki'ik sira. I husi informasaun ne'ebé mak ha'u hetan, seidauk iha estudante timoroan barak mak estuda iha UK. Entaun ida-ne'e oportunidade di'ak tebes tanba kada universidade sira hakarak promove diversidade, oinsá mak atu hetan nasionalidade mak oioin. Entaun, ita mós bele husu informasaun ba sira, oportunidade saida de'it mak available hela. Bele husu ba sira atu sira mós bele fó dalan mai ita, oinsá mak bele asesu bolsa estudu sira ne'ebé mak iha. No ema barak mak hetan ona bolsa estudu liuhusi maneira refere. So, ita-boot sira tenke koko. Watch me breaking your sweat. You're falling into me, touch me. I swear you would do anything that I want. So keep us awake till the dawn. Ooh, baby, feel free. I wanna make you sweat. Em jeralmente, bainhira ita-boot hakarak atu estuda iha rai-li'ur liuhusi kualkér bolsa estudu, importante liu mak ita-boot sira tenke investe ita-boot sira-nia tempu. Liuliu investe tempu hodi lee kursu sira ne'ebé mak ita-boot sira hakarak atu estuda, universidade sira, no mós sistema ka oportunidade sira ne'ebé mak kada universidade sira oferese. I importante mós atu prepara dokumentus antes, hanesan ita-boot sira-nia diploma, ita-boot sira-nia transcript, ka referénsia sira ne'e hotu. I liuliu essay. Tanba maioria bolsa estudu sira, sira husu essay ne'ebé mak hanesan de'it. Entaun, ida-ne'e mós oportunidade di'ak ba ita-boot sira hodi hatoman an ona hakerek essay. Importante mós atu husu ema sira ne'ebé mak iha esperiénsia antes ona estuda iha rai-li'ur. Atu nune'e sira bele fó tips oinsá hakerek essay, tips ba interview nian, no mós prepara dokumentus ka oinsá mak bele prepara di'ak ita-boot ba iha prosesu scholarship ne'e rasik. Ikusliu mak ita-boot sira tenke koko, koko no koko, atu nune'e bele familiariza ho prosesu bolsa estudu hotu-hotu. Bainhira ita-boot iha laran duni hakarak atu estuda iha rai-li'ur, entaun ida-ne'e mak ita-boot sira tenke halo. Hanesan fila fali ha'u-nia esperiénsia. Antes ne'e ha'u-nia inglés mós ladún di'ak. Ha'u bele dehan katak ha'u-nia inglés ne'e 50% hanesan ne'e de'it. Maibé tanba ha'u koko hela de'it, koko hela de'it, entaun ha'u hatoman an ona hakerek ha'u-nia essay, ha'u husu ema, i depois ha'u bele dehan katak ha'u ko'alia di'ak inglés. La di'ak liu mós ida hanesan ema bele komprende malu ho di'ak ne'e bainhira ha'u bá iha Nova Zelándia. No ha'u-nia esperiénsia sira-ne'e ne'e hatudu katak ha'u fiar an atu dehan katak kualkér oportunidade ne'ebé mak iha, bainhira ita-boot tau duni ita-boot nia laran, tau ita-boot nia fuan iha ne'ebá mak ita-boot sei hetan duni. So, good luck, all the best. No karik ita-boot iha pergunta ruma no buat ruma, bele komen de'it iha okos. No ikusliu keta haluha atu like, share no subscribe. Thank you.